Itang mabait, gagawa neng mayap. At itang akakit nang matsurag ing kayang paglalawe, gagawa nang maragul. Ding kayang panimanman, bubulagan. Ding kayang pakiramdam, isasaran. At ing kayang dila, pupututan. Uling sabian na ning makasla, nung ing kekang mata babie ya, king uling na ning panikasla, mayapang lukitan me, ngana ning makasla. Nung ing kekang dila babie yang katatagan, mayapang pututan me. King uli na niti, kakaluguran mu talaga. Uling paglasang makarasing belwan ing kamalayan na ning metung a magat. Kilub na ning aldo, mamate ya. Kilub na ning aldo, mabibie ya. Iyang mismu, babait ne ing katutu king kayang sarili. Uling balu na ning magana iti, kabuda balu ne ing katutuan, ing katutuan gawa neng kimawa. Anya, kapatad, pakisabi ning mayap. At ngeni, atyu na ku king antas na ning kabiasnan. Pagikuanan yu kilub na ning kekong pamagaral, detang atiu kekayu. Ila ring pagkapilitan yung alasap, bang itang masapsalang lugud, ay atiu yung buri nang pagnasan ning balang metung at metung kekayu, karin ku makagawa ampon me. Kanita pin, lunto ya ing kabiasnan kekayu. King uli na ning pamagaral, kapamilatan da detang pigsanayan. King uli na ning kekong pamagaral, makayagpang, ay atiu karing balang kekong sarasara. Uway, ing lema na ning doktrina ning kekong kapatiran. Lugud ampon kabiasnan papunta king Dios. Ing alang dapatan. Ala yang kaligtasan. Nya i Pablo sinabi na, pagsanayan ku itang mayap a sukat kung daptan. Bayu yang arapan ampon na. Pwede kayu dinuna kekayu ing penalangin ne itang iligal. Dinuna kekayu ing liburan itang kayang. Kaluguran, makananu meng apakilala ing wagas a lugud? Itang kapamilatan na ning amanu, ba mung salesen ing kekang kapatad. O itang ikit me ing kekang kapatad, magkulangan yang pa. At ing kekang kagiwan a panabut, pigkaluban na. Ganang, uling malulunus ka. King uli na niti, nung ing lugud atyu ya karing balang metung at metung kekayu, nung gagawa ko sang tinape, bayang e abang panaun, mamasaya ing kekong kapatad, ay atin yang manyawad kekayu. Turuanan me, ituru mu ing para ing kekang kapatad. Nung nanu ing para, ay atin yang balu mu, ya ing pagkalub mu kaya. Bang datang ing panaun, mabiasa yang gawang tinape. E ne malyaring masama ing uli na ning kekang pamilya. Kaluguran na kalas, ing uli na ning kekang pamilya. Ing panabilin ngening makaba na ing lakbayan, ing lagyu na ning kekong pamagobra. Pibulayan yu ing panaun, ay atin yung gagamitan yu ampon lalabas. Pibulayan yu ding dakal a aldo a kekong gagamitan, ba kong puki king kagulutan nang Kristo. Uling atin makasulat king Ebanghelyo, e balang matulid karampatan ing panimanmanan. E balang karampatan matulid ing panimanmanan. Inya ing buri, ngening ganap na ko keng paglasu, iparas yu ing beluan ampon pamanalastas. Kanita, kilub na ning mayap a malyaring pagnasan na ning balang metung at metung kekayu. Sumulung kayu, banda na kayu. Dapot, nung ing kabiasnan a atyu kekayu, e makayap pang inde, bisa kuwan-kuwan kayu. Mabasa ing pamagkusa na ning pamanyubuk ning metung at metung tagapag-aral king lagyu nang Jesus. Tatak na ning Espiritu Santo. Mananu na sanang karing aldo na pa ning kekang bukas, maigit kang magpakatatag ampon sumulung king lagyu na ning kekang pangayaus. A atyu ngeni king kekang pangatalakad. Dinalan naman ding maragul a pagsubuk, na agyang man dinalan ka king pagsalba, ating masasabi king makasulat. Aliwa ing subuk at aliwa ing pagsalba, aliwa ing kalubasan at aliwa ing kalungkutan. Ban ing lugud na ning Dios, mikawan ya keka. Nune king kapamilatan da reta, lalu kang magpakanyas, lalu kang magpakatatag, na ika metung kang pinili na ning ayan timung talakamahala king metung a mayap ampon katulutan. Bilang mung kabiasnan ampon tula king uli na ning kekang pamaga, ban king aldo ning bukas, ing lagyu na ning kekang pamibagda, makanyan kang manalangge king mayap mung kapagnasan, ilub na ning tula ampon ligaya. Deti ira ring panabilin mi keka, na agyang man adwa atlu kayu karing aldo na ning kekang sala, e mu titipusan, e mu pabusan, na ing danum a yati mu rin pu, ilub na ning bakuran, e na paintulut ning Dios ing mamalayan ampon kuna. Ninuman ing makainum king danum a iti, kapilan man e ne kuma. Nune bagkus midinan yang bie ngana ning kabiasnan karing balang metung at metung keka. Dakal a salamat, ipagmananu ku sa ing bawat metung at metung keka. Mililibayan kung diwa ing metung at metung keka. Angga potang miras king metung a paksa a mamie panyilung ning kekong kasalpantayanan, maging ing lagyu na ning kekong pamagong, ila reti ding lalakuan ku kekayu. Mayap a oras at maligayang pamipasalamat karing balang metung at metung kanakung kakaluluan. Mal a bendisyun, iya ing lalaganap ku keka. Iya ing lalakuan mi king kapamilatan na ning kekeng pamipagmanan. Tandanan yu, ing beluan e ya magsilbing mitatanam king nanuman mu, at nung wa ka man buka ngeni, ipagpabukas, at nung wa ka pa bukas, paintulutan mu, lipat na pa ning bukas karing muna ing sumpa. Potang lumipas ing panaun, itang kekang mua, kanakung talasu, lumipas at mipangbalu. Kanita, e ka malyaring makapanal ampon mikasala. Ing kekong kapatad, pasibayu, ing lagyu na ning Espiritu Santo, Apostol Santiago.